Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta lam afhim hadzal jawaba, fa innal ilma aidan ni'matun minhu salisatun. Fa'lam. Anna hadza far'u babim minat tauhidi, wa huwa annahu syakir wal masykur wal muhib wal mahbub, wa la syai'a fil wujud siwallah, wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Wa hadza sidqun azlan wa abadan, idz laisa fil wujudi syai'un siwallah. Lahu qiyamun bidzatih, fa huwal qaimu bidzatih. Wa kullu ma siwah fa qaimun bihi, wa fa huwal qayyumul hayyu. Fa idzan laisa fil wujud ghairul qayyumil hayyi, fa huwa syakiru wal masykur wal muhib wal mahbub. Maka teukeudi gata teumanyong, lôn hana muphom akan ini jawaban. Ka treb that tinggai. Na ureuëng kheun peue makna syukur. Padahai syukur nikmat nyang keudua daripada Allah. Phon ilée geubi sesuatu nikmat, sehat badan, na peue tapajoh, na makanan. Óh lheueh nyan geubi saboh nikmat teuk untuk tapeurgunakan nikmat Allah nyan pada teumpat ridha Allah. Karena tanpa geubi nyan lé Allah, han teuntée roh tapeurgunakan. Jadi, syukur adalah nikmat nyang keudua sesudah nikmat nyang pertama. Nyang teuh nyang jeuet keu syukur, padahai nyan pemberian daripada Allah. Óh geujaweueb, teumanyong lagée nyan ka pernah teujadi dalam até Nabi Daud dan Nabi Musa alaihimassalam. Sehingga Nabi Musa geukheun, "Kiban lôn syukur keupada droeneuh, padahai lôn han sanggob ulôn syukur droeneuh keucuali nikmat nyang keudua." Nyan Musa. Maka wahyu lé Allah Taala keupada Nabi Musa, "Meunyoe kamoe phom nyan mantong, beurati ka syukur nyan." Nah, meunyoe kamoe phom bahwa untuk tasyukur harus ada nikmat daripada Allah, baru sanggob, nyan ka na syukur keu lôn, kheun Allah bak Nabi Musa. Hadis nyang laén, "Apabila gata ka tateupeue nikmat nyan mandum daripada lôn, lôn ridha, ka seunang até lôn," kheun Allah. Lagée nyan anggapan gata, nyan kheueh syukur. Geuteukeudi lom lé Imam Ghazali, teukeudi nyan jawaban nyang kana bunoe, hana muphom, lam afhim hadzal jawab, ilôn hana muphom jawaban nyan. Pertanyaan bunoe, kiban syukur sedangkan syukur nyan nikmat Allah kali keudua. Óh geuteukeudi pertanyaan, Nabi Musa geupeugah han sanggob geusyukur keucuali beuna nikmat nyang keudua, baru sanggob. Allah geuwahyu, "Meunyoe kamoe phom surah nyan, nyan kheueh kana syukur," peugah. Ét muphom bahwa syukur nyan han ék keudroe geutanyoe meunyoe hana pemberian nikmat daripada Allah, kana syukur. Nyan geuteukeudi lé Imam Ghazali han muphom. Fa innal ilma aidan, karena ilmu pula nikmat minhu salisah. Ilmu nikmat dari Allah yang ketiga. Berarti yang pertama memberi sesuatu nikmat, yang kedua geuilham lam dada geutanyoe untuk tatempatkan nikmat nyan bak ridha Allah, syukur, nyan teupeue nyan lagée nyan pun nikmat yang ketiga. Jadi, Mamandum nikmat daripada Allah. Nyang pertama geubri kesehatan, geubri ék tapajoh makanan, geubri teuga, gét teungeut ôn taéh malam, nyan satu nikmat nyang pertama. Nyang keudua, syukur. Makna syukur, tateupeue mantong nikmat nyan han ék tasyukuri meunyoe hana geubri nikmat nyang keudua daripada Allah, yaitu geugrak geutanyoe untuk tatempatkan nikmat nyan pada ridha Allah. Ngon lheueh nyan, teupeue ata nyan nikmat daripada Allah lom nyang keulhèe. Jadi, ka lhèe boh nikmat Allah keupada geutanyoe. Fa'lam, meunyoe lagèe nyan peurtanyaan untuk teupeue nyan nikmat lom nyang keulhèe, ketahui olehmu anna hadza far'u babin minat tauhid. Bahwa sungguh lagèe nyoe penjelasan meutingkat-tingkat. Nikmat nyang pertama, lheueh nyan syukur nikmat nyan, nikmat nyang keudua, teupeue ata nyan mandum, nikmat nyang keulhèe, nyan pince nyoe kheun ureueng tuha, pince cabeueng daripada ilmu tauhid. Peue nyang tasimpulkan nanti nyang kembali kepada tauhid, nyang dianya far'un daripada bab daripada tauhid, bahwa sungguh Allah syakir dan masykur. Allah ureueng nyang syukur dan nyang disyukurkan, dan Allah muhib dan mahbub. Allah nyang cinta dan Allah nyang jicintakan. Meunyoe ka lagèe nyan, geutanyoe pat posisi wala syai'a fil wujud siwallah. Tidak sesuatu pada wujud selain Allah. Jadi, meudaleh-meudaleh keu geutanyoe mantong nyan To'e ateueh goe. Ina gata nyan takot tatuka laén nyoe gata nyan. Ha? Cilét ateueh cilét goe. Mandum daripada Allah, syakir Allah, masykur Allah. Beucit geupeudaleh keupada geutanyoe, Allah geubri nikmat, beutasyukur. Nyang hakikat droe, nyang syukur Allah. Teuh untuk terjadinya syukur bak geutanyoe beuna nikmat daripada Allah. Jadi, ureueng puta-puta tauhid, geutanyoe bayang-bayang mantong, kon hakikat. Nyang lam blang peue uroe? Seulangkot. Geutanyoe lagèe seulangkot, orang-orangan. Nyang hakikat, syakir Allah, masykur Allah, muhib Allah, mahbub Allah. Puta-puta geutanyoe sahabat. Geutanyoe sibagai seulangkot mantong, geupeudaleh mantong. Nyoe bahaya nyoe. Nan teupeu bahaya, hana taklif untuk bak ujong. Nyoe ka lagèe nyan peue tanyoe teuma. Geupeugèt-peugèt tanyoe, bèk geupeugèt. Droe geuh mandum. Nah, nyan hana putôh ilèe, bah meunan. Tabaca lom. Wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Dan bahwa sesuatu nyang ka deuh takalon ka takheun maujud, itu satu saat akan binasa mandum, kecuali nyang hana binasa zatnya Allah, bèk boh makna muka beuh. Binasa, gaki binasa, anteuk pruet binasa, tinggai muka. Zat laju. Wa hadza sidqun azlan wa abadan. Meunyoe lagèe nyoe, marit nyan beunar jameun kon dan sampoe ukeue. Hana basi-basi marit lagèe nyan. Pertama bunoe, syakir Allah, masykur Allah, la syai'a fil wujud siwallah, kullu syai'in halikun illa wajhah. Nyan sabe beutôi, hana nyang salah. Id laisa fil wujud syai'un siwallah. Karena ubé buet tidak ada pada wujud sesuatu selain Allah. Karena nyang geumaksud dengan wujud nyang geupeunafikan hana, cuma nyang na bak Allah, wujud hakiki. Nyang ka gura teuma. Ka ék nyoe, ka ék nyoe. Karena wujud geutanyoe wujud nasabi. Na geutanyoe nyan kon na ubé buet. Meunyoe nyang na ubé buet lheueh na, hana trok hana. Geutanyoe na seumeuntara, dua droe teuk ka hana teuh, sidroe-droe, sidroe-droe hana sampai habéh. Jadi kon wujud ubé buet, wujud pura-pura. Peue cit meunyoe bak kheun ureuëng tuha, na, na geutanyoe, peue na, na tapreh pajan hana teuh. Kon na ubé buet. Berarti meuputa lom nyang na wujud, nyang hana datang hana, yaitu Allah. Hana datang hana, lheueh na sabe na, nyan nyang na wujud. Na hakiki. Tiga-tiga kheun cit takheun na. Jeuet na. Na hakika, na hakiki. Ataupun tanyoe hana ipeuroh keunan, hana ipeuroh, hana peue. Asai jeuet tu, tapi beujeuet. Hana ipeuroh. Nyan ulama fikih peugah hakikat, tak tu'oh nyan. Nyan kamoe oh keudroe tanyoe. Peue tu'oh le that, teuma. Jadi yang wujud hakikat, hakikatan adalah Allah. Pakon? Karena hana dihubungi oleh adam. Wujud geutanyoe meupageue lé adam, awai adam, di teungoh-teungoh wujud. Ulée nyan ka adam lom, nyan keuh wujud pura-pura wujud geutanyoe. Yang wujud ibu-ibu adalah wujud Allah. Lahu qiyamun bidzatih, bagi Allah qiyam dengan zatnya Allah. Nyan peue teuboh makna berdiri jeuet cit. Tapi kan berdiri lagée berdiri geutanyoe na aki, aki u yup ulée watée. Kana na bait nyan, wa kullu nafsin auhamat tasbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Ayat yang membayangkan tasbih Allah sama ngon geutanyoe. Takwil yang pertama, yad bermakna kudrah, au fawwidhu. Hana tatakwil lagée na aju. Jaroe, ya, jaroe, jaroe Allah. Warum tanziha, kasat akan tanzih. Hana saban ngon jaroe geutanyoe. Ya, takheun bacut teuk bak ujong. Nyoe kaim lagée nyan cit, nyoe taboh makna dong Allah geudong ngon zat. Artinya, zat Allah cit ka teugak, teudong, tapi kon lagée dong geutanyoe. Dong geutanyoe beuna aki dan ulée watée aki miyueb. Nyoe balek kon dong, peue cit roh? Pingkui. Ulée u yup aki watée. Meunyoe hana takheun dong, peue nyang cocok nyan? Berkuasa, mengurus, mengurus sesuatu dengan zatnya, nyan hana membayang keu ulée watée aki u yup. Fa awal qaim bidzatih. Meunyoe na sifeuet qiyam bidzatih, até tapeugét keu isim fa'il al-qaim bidzatih. Nyoe qiyam bidzatih gohlom na isim fa'il, masdar. Watée tapeugét keu isim fa'il, qaim bidzatih. Wa kullu ma siwah qaim bih. Tieb-tieb barang nyang kon Allah, qaim deungon Allah. Geupeugét ilée phon, lheueh peugét, geupeugét aki, geupeugét ulée, geuboh keukuatan nak ék tadong. Ya, meunyoe hana roh Allah, ha, si mak ngon yah mantong, ha, tu, oh, keureuja, keureuja laén jeuet. Hana payah peugah inoe, jeuet keudroe. Bak boh aki, boh ulée watée, boh keukuatan, han hase ngon yah ngon ma. Keudeh bak Allah. Fahuwal qayyum hayy. Maka Allah bersifat dengan maha, peue bunoe nyang gét. Peue lôn boh makna bunoe keudua lôn. Qiyam bidzatih, mengurus, ya. Ha, maha mengurus, peue-peue nyang na ék geuurôh mandum. Hayy lagi berwasaf dengan hidup. Udeb Allah kan ngon geuboh nyawöng, lagée geutanyoe geuboh nyawöng baru udeb. Allah hidup dengan sendirinya. Maka ketika itu ka berkesimpulan bunoe, Allah qiyam bidzatih, Allah qaim bidzatih, Allah qayyum hayyu, laisa fil wujud ghairul qayyum hayyu. Tidak ada pada wujud yang kon bersifat mengurus, sangat-sangat mengurus dan hidup. Maka dianya Allah yu, kembalilah mata bunoe, asy-syakir wal masykur, yang syukur dan yang disyukurkan, dan muhib dan mahbub, Allah mencintai dan yang dicintaikan. Dari karena inilah, nadhara Habib bin Abi Habib, geupandang lé Habib bin Abi Habib, sekira membaca ia akan kheun Allah Taala, "Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab." Kheun Allah bahwa sungguh kamoe, kamoe peudapat akannya Ayub. Ya. Nyoe ju sabiran. Hal keuadaan teuga that geusabar. Ni'mal abdu, sebaik-baik hamba itulah Ayub. Innahu awwab. Bahwa sungguh Ayub banyak sekali kembali kepada Allah. Awwab, rujak ilallah. Ya, geuingat Allah siat, ya Allah. Jadi, peue teuma dalam ayat nyan, berarti Allah geupujoe Ayub. Bunoe kan ka laén keusimpulan, Allah syakir, Allah maskur, Allah habib, muhib, Allah mahbub. Nyoe ka geupujoe Ayub, kiban. Nyan kheueh geunadar lé Habib bin Abi Habib, wa ajabah. Faqala, wa ajabah. Sungguh heran Allah. Ya, itu biet kalimat gobnyan. Karena oh baca ayat nyan, muphom ka lagèe geutanyoe. Geutanyoe bak kubu deh. Ada bupu cit. Nyoe ureueng tingkat tinggi dalam tafsir. Geubaca nyan beu, tapi muphom. Hingga itu biet lah. Wa ajabah. Hireuen teuh keu Allah Taala. A'ta wa asna. Dia memberi, kemudian dia memuji. Saba Nabi Ayub saboh boh. Kon mak ngon ayah boh. Allah. Nyan geupujoe Nabi Ayub ateueh atra nyang gobnyan bi. Ya, hinan hireuen Habib bin Abi Habib. Asyara, nyoe ka Ghazali, yo. Habib nan sagai, wa ajabah, a'ta wa asna. Hireuen teuh keu Allah, gobnyan nyang bi kemudian geupujoe. Bi sabar dari Allah keu Nabi Ayub, geupujoe lé Allah Nabi Ayub. Nyoe kheun Imam Ghazali, asyara ila annahu idza asna ala ataih fa ala nafsihi asna, fa huwal musanna wa huwal musanna alaih. Mengisyarah ianya kheun Habib kepada bahwa sungguhnya Allah apabila memuji ia atas pemberiannya Allah, maka atas dirinya dia memuji. Geutanyoe baca nyoe kan hana muphom geupujoe Nabi Ayub nyang beuet-beuet kheun. Droe geupujoe. Karena sabiran itu pemberian daripada Allah. Berwasaf Nabi Ayub dengan sabar kan ata droe geuh, ata pemberian Allah. Oh geupujoe Nabi Ayub karena dia bersabar, berarti Allah memuji dirinya sendiri. Karena wasaf sabiran nyang na bak Ayub pemberian daripada Allah. Nyoe Imam Ghazali tahqiq teuma. Jadi, hana sapeue pih, baca mantong. Jeuet baca alhamdulillah. Ureueng rayeuk umpung nyang bah meunan geude. Fahuwal musanni wa huwal musanna alaih. Maka Allah yang memuji dan dianya yang dipujikan di atasnya. Wa min hahuna alam, dari karena demikian, dari sini, hunaka di sana, hahuna di sini, ya. Biasa lôn makna tu. Wa min hahuna, dan karena ini, karena di sini, geunadar lom lé Syekh Abu Said Muyahni. Hom baréh bacut taho nyan. Hantom tadeungoe pih. Na gampông nyan. Miseue tanyoe tuléh kitab calo kan, hai teupeu baca lé ureueng kan. Nyoe lagèe nyan cit. Haitsu qara'a baina yadih, quri'a baina yadih. Pajan masa geunadar, geuseumike, tatkala tempat sekira-kira dibaca orang di hadapannya Syekh Abu Sa'id. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mencintai Allah akan mereka itu. Wa yuhibbunahu, dan mencinta oleh mereka itu akannya Allah. Kamu puta-puta, di Allah geucinta keu awaknyan, di awaknyan cinta kepada Allah. Karena tinggi ilmu Teungku Abu Sa'id nyoe, meupikiran geuh, faqala, geukheun watèe geudeungoe gob baca ayat nyan, kan droe geubaca, "La amri yuhibbuhum wa da'hu yuhibbuhum, fa bihaqqi yuhibbuhum, fa bihaqqin yuhibbuhum." La amri, nyan sumpah. Biasa geuboh makna demi umur lôn. Yuhibbuhum, geucinta lé Allah akan mereka itu. Wada'hu, dan tinggai olehmu akannya Allah, yuhibbuhum, mencintai Allah akan mereka itu. Makna jih, ka tateupeue Allah geucinta awaknyan, bék karu-karu lé kaseb, nan. Biarkan, yuhibbuhum, Allah cinta mereka itu. Tapi beutateupeue, fa bihaqqin yuhibbuhum, nyang ubé buet kon mereka itu cinta kepada Allah, yuhibbuhum, Allah yang cinta mereka itu. Meutuléh kan bandua na, yuhibbuhum, Allah cinta mereka itu, wa yuhibbunahu, mereka itu cinta kepada Allah. Menurut Syekh Abu Sa'id nyoe, nyang kabaca, kabaca aju, tapi bék kapeuturot that. Bék kakheun-kheun lé yuhibbuna, mereka itu cinta, nyan hana. Nyang na saboh sagai, yuhibbuhum. Karena cinta mereka itu kepada Allah, Allah peugét. Pane na rasa cinta geutanyoe kepada Allah, nyoe hana geuboh. Rasa cinta kepada Allah lam até geutanyoe. Meuwot lam umong utus, kemudian surah jih, babah that meuputa-puta. Li'annahu innama yuhibbu nafsah. Bahkan fabihaqqin yuhibbunahum, nyang beutôi hinan saboh sagai, yuhibbuhum nyang na, hana yuhibbunahu, Allah cinta mereka itu. Mereka itu cinta kepada Allah hana. Karena nyan jitakheun na istilah foto morgana. Kiban bareh beutôi. Fota. Fata. Foto. Hana biasa. Nyang keu lôn kheun-kheun hinoe takheun rhot keudeh Kuta Canèe tu biasa lah kheun. Fata morgana. Ha, acak-acak. Ata hana. Dari nyoe jak bak jalan aspal nyang baru, dari kejauhan deuh taeu ie ilée. Trok keunan ka tan, nyan kheun fata morgana. Nyoe cinta mereka itu kepada Allah itu tidak ada sebenarnya. Geutuléh, nyang ka geutuléh. Nyang ubé buet kon, nyang keu 'oh tabeuet tauhid. Ayat Quran ka gadôh ladôm. Jeuet takheun meunan siat. Siat, ka ubé buet. Hai gadôh surah. Ina tinggai fabihaqqin yuhibbuhum. Yang benar adalah Allah cinta mereka itu. Pakon? Li'annahu innama yuhibbu nafsah. Karena Allah hanya saja cinta akan dirinya sendiri. Walaupun na kalimat yuhibbunahu, mereka itu cinta kepada Allah. Pane cinta meunyoe hana geupeugah lé Allah. Ha, meuulang tu berarti walaupun mereka itu cinta kepada Allah, yang hakikat droe adalah Allah cinta kepada dirinya sendiri. Asyara bihi ila annahul muhib wa annahul mahbub. Isyarah Allah dengan kata-kata yuhibbuhum wa yuhibbunahu kepada bahwa sungguhnya Allah mencintai dan Allah yang dicintai. Bapak sallam. Pat posisi ata tabeuet that nyoe, wa hadza rutbatun aliyatun. Nyan kelas tinggi. Hai ata Imam Ghazali. Tapi tanyoe ka tabeuet uroe nyoe dan ka jeuet teuh. La tasilu ila fahmika. Han trok kepada paham gata. Nyan paham gata, soe gata masa Imam Ghazali, murid-murid gobnyan. Soe murid gobnyan di bawah ashabil wujuh. Imam Ghazali kan ashabil wujuh, santeuk ngon Imam Haramain, murid gobnyan di bawah ashabil wujuh, geutanyoe hana empat, hana empat tinggai. Illa bimisalin ala qadri aqlika, kecuali geuboh contoh menurut disanggupi oleh akal kamu. Etna et tasmiki dan geuboh contoh baru muphom. Tapi mudah-mudahan mubacut. Bèk neupeugah hana hék that lôn tu. Mubacut kana kan? Bak puta-puta nyan ka jeuet mantong. Allah cinta kepada kita, sebenarnya cinta kita kepada Allah tidak seberapa meunyoe hana geupeugah lé Allah. Ka jeuet na mantong. Puta-puta jih na. Wa dzalika li'annahu la yakhfa 'alaika annal musannif idza ahabba tasnifahu faqad ahabba nafsah. Nyoe contoh. Contoh nyang bisa geutanyoe tanggapi. Nyoe tanggapi kan? Meunyoe cerna laén lom. Dan bermula demikian contoh yang sanggup geutanyoe cerna atau tanggapi, bahwa sungguhnya pekerjaan tidak sunyi di atas pemikiran kamu, bahwa sungguh seorang pengarang apabila cinta ia akan karangannya, maka sungguh cinta ia akan dirinya sendiri. Ha, tidak, na tatuléh buku. Óh lheueh tabaca seunang that até. Nyan keu buku seunang. Nyan kan ka ilop berarti, nyan ka ilop. Nyoe tajaweueb, pane keu buku seunang. Keudroe teuh kana buku nyang geutanyoe peugöt. Nyan keu bunoe, ata bunoe. Cuma nyoe geupeutoe contoh. Oh, ka teuh. Wasani' utuh, idza ahabba sun'atah, apabila cinta ia akan bikinannya, relief, göt that, maka sungguh cinta ia akan dirinya. Dan seorang bapa apabila cinta ia akan anaknya, dari segi tapi bahwa sungguh ia itu anaknya sendiri, maka sungguh cinta ia akan dirinya. Karena aneuk, beukarena aneuk droe teuh timbul rasa kasih sayang, berarti cinta kepada droe teuh. Dan tiep-tiep barang nyang kana deuh takalon nyang kon Allah Taala, maka nyan adalah tasnif Allah, sun'ah Allah, ka geubita. Bunoe karangan droe teuh, utoh bikinan gobnyan, puta lom. Ubena nyang kana nyang kon Allah adalah tasnif Allah, sun'ah Allah, bikinan Allah. Fa in ahabbahu fama ahabba illa nafsah, maka jika cinta ia Allah seluruh bikinannya, maka tidak cinta ia kecuali dirinya. Fa hadza nadhirun bi aini, nadhrun bi aini tauhid. Nyoe nyang ka tabaca di ateueh bunoe adalah pandangan dengan mata tauhid, walaupun kitab nyang tanyoe beuet tasawuf, tapi ka geuculok tauhid. Dan kepadanya isyarah dengan kheun para ulama sufi nyang beutôi, ilôn beutrok nyan bacut. Ha? Karena jinoe le that hana beutôi, bahkan kana lom sufi muda. Lôn deungoe kana u Bireuen keunoe. Biqauli sufiyah haitsu yaqulun, nyoe kon lé ayat perbandingan ka kalam ulama sufi nyang ubé buet. Fana an nafsih wa an ghairillah, falam yara illallah. Meunyoe ureuëng sufi ubé buet, na kalimat nyoe apa? Fana an nafsih wa an ghairillah. Ureuëng sufi nyang ka trok tingkat tinggi, droe geuh hana geuthée, dan nyang laén seulaén Allah hana geuthée. Peue cit nyang na? Falam yara illallah. Nyan makrifah. Meunyoe ureuëng dakwa droe makrifah, neucuting laju. Meunyoe mantai sakét, neutrom. Nyan keuputusan lôn roh. Sidroe ureuëng dakwa droe ka trok tingkat cicuting, na sakét, meunyoe sakét, trom laju. Poh ramé-ramé, kon ipeungeut tanyoe. Nyoe nyang beutôi. Nyan, kata-kata ulama sufi nyang beutôi, fana an nafsi. Bék neuboh makna fana maté, Muhammadiyah maté boh makna. Jadi hireuen keudroe bak iduek, apa kapluk nyan. Ulama sufi geupeumaté droe, geupeumaté droe, peumaté geutanyoe Allah. Hai pike, hana muphom. Nyan droeneuh teujalak lôn hana muphom cit. Cuma lôn peugah ata nyang ka muphom lôn. Fana an nafsi, gobnyan kareuna ka tingkat tinggi zikir gobnyan ka idong lam até trok bak tingkat jeuet geuseumeubeuet lagée nyoe até ingat Allah. Jeuet geuéh, até hana éh, até ingat Allah. Peue mantong nyang keusibukan geutanyoe hari-hari, meunyoe ka trok tingkat makrifah, até ingat Allah lagée dijak jarom jeuem. Nyang hana kheun. Dan ureuëng nyang maté meuzikir tarekat Naqsabandi, zikir até, Allah, Allah, Allah kheun ngon até. Nyan meunyoe bak lôn salah. Nyan kheun ngon até, kon ingat. Nyan dicicet-cet that. Geuyue ingat Allah ngon até, kon geuyue kheun Allah, Allah ngon até. Nyan mursyid laén hana trok keunan, hana peue. Ka lôn peugah lôn tinggi. Ilôn awai lôn beuet Ihya, ka lheueh muphom surah lam Ihya, dudoe geulantik keu mursyid tarekat Naqsabandi. Meulaén ngon ureuëng laén. Ureuëng laén mungken jijak sulok. Ibeuet Ihya hana. Peue-peue nyang geupeugah lé mursyid nyang keuén iéleumé jih. Nah, maka hana trok bak paham nyang seucara mendetail. Maka Abuya Jamaluddin Wali seunang that gobnyan watée lôn jak tamong sulok, kareuna lôn ka lôn kuasai ibarat kitab Ihya Ulumuddin. Trok bak fana nyoe ka muphom. Watée geupeubeuet lé Abuya, han geujeuet surah lé keu lôn, ka gura teuma. Ka geuanggab lôn gurée, nyoe keu Abu Mudi hana lôn surah lé, ka muphom. Ka bagah that lôn tu. Hana payah surah lé. Jadi, meunyoe meunurot lôn, ingat Allah lam até kon seubut Allah, Allah ngon até nyan mantong seubut ngon até. Ingat, han teuma peugah. Ingat droe mantong. Teungoh neubeuet nyoe peue na teuingat? Na meukheun ngon até? Neujaweueb lé. Na itamong musang klam lam geureupôh nyoe. Ha? Teungoh neubeuet teuingat musang itamong lam geureupôh, na neukheun. Nah, nyan perbedaan. Berarti meunyoe lôn jeuet panyang, hana payah Allah, Allah, Allah. Panyang ju Allah. Boh musabah tarek laju. Nyoe hinoe geubi keuleunturan. Rukhsah. Zikir até boh musabah kon sineuk-neuk. Ka trok siga puta, 100, walaupun nyoe tabileueng sineuk-neuk, hana troh lom, karena lhèe-lhèe neuk, memang neuk makin panyang neuk jaroe, makin mangat ijak aju. Ha, ina, na rukhsah. Karena kan takheun sigaga nyan keu ék muphom, meunyoe takheun sineuk-neuk payah, meunyoe takheun sigaga Allah, Allah payah sineuk-neuk. Nyoe kan. Ingat Allah, jeuet panyang. Panyang ubé na panyang jih. Padum malée. Allah, taingat até lagèe ingat musang icok, itamong lam geureupôh manok. Kon hana sikrek-krek, al-musang yadkhulu fi geureupôh manok kan. Pakon ka jiplueng keunan lé. Sufiyah nyan fana. Muhammadiyah fana istilah lam suluk salah. Jak peumaté droe, hana geuyue lé Allah. Geuculok lam nuraka. Kon fana zikir nyang ka meureusab lam até geutanyoe sehingga hana tathèe droe lé. Nyan keuh ureuëng lagèe nyan. Teukeudi geubeudôh, geumeunari, hanjeuet tham bah meunan. Ka trok tingkat zuk. Zuk ka mantap meurasai zikir Allah lam até. Kheun ureuëng Aceh, dok. Ka dok bak zikir hana geuthèe, berarti jak nyan gobnyan di bawah sadar. Nyoe bahasa beutôi, di bawah sadar. Tapi meunyoe mursyid nyang kasyaf, nyang keujeuet mursyid hanjeuet beurangkasoe. Na mursyid nyang tingkat tinggi kasyaf, até geutanyoe geuteupeue. Dibeudôh sidroe ureuëng lam zikir bunoe dimeunari, meunyoe geuteupeue nyan jih ka zuk, lanjutkan hana geutham. Tapi meunyoe teupeue ata ipeugét-peugét, kana ureuëng peue lagèe gobnyan ka dok bak zikir. Ho! Duek. Nah, nyan zikir, mursyid nyang hakikat nyang ka kasyaf. Di Aceh, nyang na deungoe blah déh sika Abuya Mudawali, nyoe blah noe Abu Lung Ie. Salah sidroe murid gobnyan Abu Bustamam. Hana lé bandua ka meuninggai. Nyan nyang na trok tingkat kasyaf. Nyang laén kon ulok-ulok. Peukasyaf-kasyaf droe. Miseue lôn peugah meunan kan, neupatéh cit hai ka gurèe nyan keuh. Tapi han trok até. Meuzikir nyan hana idong lom. Hana idong. Jan-jan teungoh tameuzikir ka teungoh keu peue laén. Hana idong. Nyoe ureuëng nyang ka trok tingkat tinggi, fana an nafsi, gobnyan meunyoe fana an nafsi, droe gobnyan hana geuthèe lé. Wa an ghairillah, dan nyang laén seulaén Allah alam, hana lé bak gobnyan. Peurasaan gobnyan droe geuh hana, seulaén Allah pun hana. Nyang na, falam yara illallah, nyang na Allah. Nyan keuh tingkat makrifah nyang paleng tinggi. Seulaén nyan, dakwa makrifah. Hai gét cit daripada hana sama sekali kan. Geutanyoe hana ata droe tu, tacu ata göt, peugah ata tanyoe kan gét cit kan. Jeuet meunan contoh jih. Honda droe teuh hana, tacu ata gob tapeugah Honda tanyoe. Ureuëng hana trok tingkat makrifah, igob pih hana, igob pih hana. Beudôh sidroe ureuëng peugah lôn ka trok tingkat makrifah. Ha, lôn ingat Allah sabe lam até, nyang keuh ubat jih cuti nyan. Meunyoe geuthèe nyoe peue ka habéh. Wan nasu la yafhamuna hadza, nyan, umum manusia tidak mengerti ini. Fayunkiruna alaihim, maka ingkar mereka itu di ateueh sufiah. Peue fana-fana, hana muphom sabab. Bèk lé, ék lôn surah sisa nyoe kon ka muphom. Bèk lôn hana muphom tu, ék that. Fana an nafsih, droe geuh hana geuthèe lé. Fana an ghairillah, nyang seulaén Allah pun hana geuthèe. Droe geuh hana, alam hana, nyang na hanya Allah. Ka jeuet tapeugah lé, Ka jeuet. Bék nyang bék, karena ka jeuet tapeugah berarti ka trok geutanyoe keunan, nyan kon, nyan hana ilôn, bék meuléreh keu lôn tu. Nas la yafhamuna hadza. Manusia secara umum tidak mengerti ini. Maka ingkar mereka itu, berarti mereka itu sufiah dan berkata, nyoe ikomen lé ureuëng hana muphom. Kaifa fana wa tulu dhillillah kama kana. Pakriban fana sidroe-droe ureuëng. Sabab fana diterjemah secara logat, ka maté. Padahai sepanjang reului Allah, kama kana, udeb, udeb treb mantong ukeue sidroe ureuëng ka fana, padahai udeb mantong lam reului Allah. Wa huwa fil yaum wal lailah ya'kulu artalan minat ta'am. Padahai seseorang dalam sehari semalam makan beberapa rital daripada makanan. Empeuen le tapajoh mantong, wa yadhakuna alaihim min jahlihim, dan tertawa mereka itu manusia, ateueh mereka itu ahli sufi karena jahil mereka itu manusia. Ipike pakriban geupeugah droe geuh fana, padahai makanan, minuman tiep uroe pajoh. Nyan awak nyang hana muphom surah bunoe, manusia nyang hana muphom surah fana, ditertawa ateueh mereka itu peugah-peugah fana. Geujak ban saboh nyan mantong. Ya, min jahlihim, karena jahil mereka itu. Wa syartul arifin ayakunu dhahkatan lil jahilin. Syarat ureuëng arif, nyoe ka balek kalimat beuh. Oh kheun sufia, makam fana, nyan saboh jih. Jinoe arifin, ibarat keu lhée, ureuëng nyang beutôi-beutôi mengenal Allah. Ka trok bak tingkat makrifah nyang paleng tinggi, nyan saboh. Nyang na inoe ituléh, ituléh keudroe, arif billah. Ilôn jeuet kutuléh. Bék pike beutôi ya, arif billah. Geutuléh pangkat geuh nyan arif billah. Arif billah nyan ubat lagée bunoe cit. Cutin ilée. Meunyoe mantong sakét, gohlom arif billah. Ureuëng nyang ka arif billah ka trok bak tingkat makrifah nyang paleng tinggi nyang keu panoe. Bunoe kata-kata geuh nyan, fana an nafsih, fana an ghairillah, falam yara illallah. Nyoe dhahkatan lil jahilin. Sidroe ureuëng nyang ka trok bak tingkat arif, kan tingkat makrifah, tertawaan bagi orang jahil. Ipeukhém lé ureuëng hana muphom. Ya, kan? Olok-olok, olok ejekan, ejekan. Ureuëng nyang hana muphom tingkat makna fana, tingkat arif, tingkat makrifah, jeuet keu dipeuolok-olok keu ureuëng nyang ka beutôi-beutôi ka trok. Ya, nyan bék roh geutanyoe keunan teuk. Wa ilaihil isyarah biqaulihi ta'ala, kepada pengertian yang tersebut, ureuëng arif nyang ka trok tingkat arif billah ditertawakan lé ureuëng jahé. Kheun Allah Ta'ala, "Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun." Bahwa sungguh orang yang berdosa adalah mereka itu daripada orang beriman tertawa. Nyan gohlom trok tingkat tinggi. Ét ureuëng meuiman mantong jeuet keu tertawaan bagi ureuëng nyang peubuet dosa. Peue meuiman ngon Allah Ta'ala, meuupat tan. Kan meunan, meunyoe untuk tapeukhek, peugah Allah Ta'ala na pat, nyoe na kan deuh sigoe-goe. Nyan ka paleng rendah geupeutreun. Fal yauma ladzina amanu minal kuffar yadhakun. Meubalek teuk uroe akhirat. Yauma nyan uroe akhirat. Meubalek alladzina amanu, orang yang beriman, terhadap orang kafir, tertawa mereka itu orang yang beriman. Nyan golom tingkat tinggi. Mukmin dengan kafir mantong, di donya kafir khém keu ureuëng mukmin, ka hayeu that awaknyan peugah na Tuhan, na Nabi Muhammad, upat tan. Nyan singoh uroe akhirat, ureuëng meuiman tertawa kepada ureuëng kafir, mubalah. Raja'na ila ma kunna fihi, nyoe ka habéh. Ka icén keu tauhid tanyoe bacut. Keunan peugah, nyoe kembali lom kepada ma yang adalah kita membahas dalamnya ma. Maka kami berkata, "Asy-syukru huwa isti'malun ni'mah fit tariqil ladzi khuliqa lah." Bermula syukur, dianya syukur menggunakan nikmat pada jalan yang dijadikan nikmat karenanya jalan. Nyan surah biasa. Nyang ka meuwot-wot bunoe nyan tauhid. Nyoe kembali lom kepada surah biasa makna syukur. Nyoe payah bak neupaham bacut, lôn cok ata biasa mantong, pura mempergunakan nikmat Allah di tempat yang ridha Allah. Teuh tempat yang ridha Allah, peue na ukeue, peue hana, tatarek laju ayat ilée. Nyoe na ka keuna itu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana lôn ciptakan manusia dan jin kecuali mengabdi diri kepada lôn. Dipeulahé droe sebagai lamiet, lôn sebagai raja. Nyan nikmat nyang Allah bi kepada geutanyoe tapergunakan untuk ibadat, nak mencapai ridha Allah. Itulah syukur. Ka geuthab maksud. Nyang jih buet-buet cara tauhid. Hana syakir kecuali Allah. Masykur Allah, syakir Allah, ka hék teutab. Nyoe kana itanyoe bacut. Wa mithaluhu, geuboh cuntoh lom nak bagah muphom. Anna malakan ba'asa ila ba'di ghulamihi farsan. Bahwa sungguh sidroe malikan nyang beutôi bareh. Meunyoe malak, malaikat. Malik, raja. Geukirém keupada seubaat budaknya akan guda. Bijami'i ma yahtaju ilaih, lengkap segala barang yang perlu kepadanya barang untuk dikendarai kepadanya raja. Raja geukirém keupada lamiet geuhnyan guda leungkap deungon peulana, taloe keukang untuk digidu ijak bak geuhnyan. Maka jika digidu ianya ghilman akannya guda keupadanya raja, paih paket lagée tujuan raja, ijak bak geuhnyan. Wasta'malahu fit tariqil ladzi bu'isa lahu kana musta'milan lin ni'mah fima hiyalah. Dan digui ianya lamiet akan guda pada jalan nyang geukirém lé raja. Guda bagi nya lamiet, ada lamiet menggunakan bagi nikmat pada barang yang dia yang nikmat karenanya barang. Lagée heuet raja ju, ikirém guda untuk jak-jak bak raja. Di lamiet pun dipakai untuk jak bak raja. Nyan pakai pada tarik yang sesuai dengan heuet raja. Wa in rakabahu wa taba'ada anil malik fahuwa safih wa kufran lin ni'mah. Dan jika digiduek lé lamiet bunoe akan guda dan dipeujiôh droe daripada raja, keu ijak bak raja, jak u laén keudroe, maka dianya lamiet itu kureueng akai, hana waras. Wa kufran nikmah, dan ingkar bagi nikmat, kufur nikmat nyang geubi lé raja. Wallahu a'lam. Meunyoe ngon cuntoh bagah muphom. Jadi, di tauhid, contoh-contoh tauhid ka lheueh geukeumbalikan kepada secara fikih, makna syukur mempergunakan nikmat Allah pada tempat ridha Allah. Habis.